chini bubagra raja roja laha chwng twi longwi khakla jora machaya manungya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM haini bobo rojak laha, bobo hai bobo bai kwnwi khe rwlaijak laha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang laha ta. Aswk jora twi wngha ka. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho. Mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.